Da ni yma yn Ysgol St Thomas Jones yn holi Gareth Jewell heddiw. Croeso. Diolch yn fawr. Mae gennym ni ambell i gwestiynau gan yr ysgol, ambell gennym ni, a ambell gyn trydar hefyd. So ysach chi cyn mynd ar set i ddechrau actio, sut ydych chi'n paratoi ar gyfer? Chod mae'n lot o actorion yn wneud cnesu fyny neu bod yna gyda chi'n neud beth special? Dysgu llunellau. Hwna yw'r peth mwy o pwysig, os ti'n meddwl am y geiriau sydd i ddod, ti ddim rhydd wedyn i ymateb a rhydd i wneud i roi unrhyw fynegiad mewn i beth ti'n neud, cos i acto mae rhaid ymateb, so os i ti'n newid y ffordd i ti'n gofyn y cwestiwn, fyddai'n newid y ffordd i fi'n i ateb e wedyn ni. Ond os i fi'n meddwl am beth i fi'n gweud, fydden ni jyst yn eistedd fel robot ac yn gweud yr un peth bob tro. Yr bwriad fel actor yw i ddim i actio i ymateb. So unwaith ti'n neud y sylw bant o ymateb i beth sy'n digwydd a gorfod wylo am y geiriau yn dy ben di, fi fel arfer yn rhegi, so mae rhaid i ni dechrau to, cos fi'n ymwybodol bod fi'n chwilio am y geiriau iawn i weid fath o beth. Wyt ti'n gwylio y pethau ti ar? Wel, na, mae fe'n... Dwi'n gysau gwtsiad yn hunan ar unrhyw beth, cos i wastad yn meddwl allai wneud well na hynna. Ond dyna'r ffordd gorau i ddysgu yn fy marn i, fyddai wastad yn gwtio bob dim i fi wneud mwyn i fi wybod yn y dyfodol sut lle tweacio rhywbeth neu mae'n delfrydol dylen ni wedi wneud hyn falle, ond ar y pryd, os mae'n teimlo'n iawn, mae wastad yn rwyddach i edrych nôl ar rhywbeth, fel bob tro fi'n mynd am clyweliad a sa'n cael yr yes, mae fe'n no. Fi wastad yn dysgu lot mwy o'r clyweliad yna na pe bai nhw jyst yn gweud ie, mae dy ti'r job fath o beth, cos i fi'n mynd nôl ac yn dadansoddi fe mynd dros pob dim. So dyna beth dwi'n neud wyt ni wrth gwtio'r raglen, cos mae'n rhoedd i gael jyst yr un sîn yma, ond sut mae hwnna'n plethu mewn dy'r straeon i gyd a'r cymeriadau eraill a'r y llun fawr fel petai. Mae'n bwysig i trial wrth gweld sgript, trial cael dy ongl dyn iawn yn y stori fawr hefyd, so fi'n credu bod yn bwysig iawn i wytio dyn yn ôl wedyn ni. Mae yna chydig o gwestiynau wedi dod o fewn o Twitter os yma, felly non ni ofyn ychydig o heina i chi wan. Mae Gareth yn gofyn beth oedd dy her fwyaf fel actor yn y gyfres hon? Hai Gareth, enw da iawn weshi. Ie, cwestiwn da. Mae cymeriad Aled yn un ddwys iawn i credu. Mae dy fe lot o heinau wahanol i bersonoliaeth. Mae fe'n debygol o guddio i deimladau fe. Achos o'i gefndir a'r perthynas mae fe wedi cael a'i dylanwad i dad arno fe, mae fe wedi trial troi mas y gwrthwyneb iddi dad, so mae fe wastad yn trial bod yn moesol yn neud y peth iawn. Felly, os mae rhywbeth yn digwydd iddo fe, mae fe'n rhoi rhyw ffrynt mlaen ac yn trial cuddio be mae fe wir yn teimlo. So fi wedi ffeindio hwnna'n ambellwaith bach yn anodd iddo fe registro ar gamera bod fi yn teimlo rhywbeth, ond wedyn i guddio fe i stopio rwy'n i feddwl bod fi'n teimlo rhywbeth. Mae'n anodd iawn. Mae yna gwestiwn gan Susie fyma. Susie. Ydy hi'n anodd actio rhan dyn sy'n mynd allan efo ddynas sy'n dipyn hynach? Na, ci. Na, ddim yn gwybod. Janet Aethwy sy'n chwarae y Mrs ar y raglen, a mae hi'n hwyl a sbri. Mae dyn ni'n cael lot o hwyl wrth ffilmio, wrth gwrs. Ond mae'r perthynas, mi'n credu mae'n braf i weld, mae fe'n digwydd. Mae fe'n... Os mae rhywun yn mynd i perthynas, mae fe'n peth naturiol iawn. Felly mae'r... os mae yna rywaniaeth rhwng oedran, beth yw'r ots, os ych chi'n hapus i'ch chi mewn cariad, di'r ateb hwnna, dim ond. Mae Mena'n gofyn beth am fynd yn ôl i Max N. Hei. Na, fi'n credu fyddai bach rhy hun nawr a wedi dysgu bod fi ffili danso. Ie. Licen ni reunion fach, falle, cwrdd â'r boes, am hanner siandi a rhyw catch-up, ond na, mae'r dyddiau hynna wedi mynd. Mae gennym ni gwestiwn yma gyn Gwyndaf.
Sut mae hi weithio gyda Rhodri Efan? Gwynda, boi. Rhodri Efan. Na gymeriad. Mae'n fraint ac yn anrhydedd i weithio dy fe. Na, mae Rhodri yn... I fi, fi'n credu bod yn actor special iawn. Mae'r ffordd mae fe'n ymateb i pob dim bach sy'n digwydd ar y set ag oddi ar camera. A fi'n credu bod y cymeriad y prifathro wedi cael ei seilio ar gallu Rhodri fel actor. Achos mae fe mor rhydd ac yn mor ffynnu. Ond wedyn ni, mae'r gallu dy fe i droi i gweld rheswm tu ôl y clown, really. A mae hwnna'n peth anodd iawn i wneud. Mae gen ni gwestiwn arall gyn Gareth efo yma. Gareth arall, ta'r un Gareth? Yr un un, dwi'n am. Ie, yr un un. Gareth boi. Pa gyngor allu di roi di actorion ar sut i lwyddo mewn diwylliant mor gystadleuol? Daliwch ati. Fi'n credu bod yn bwysig i gadw hunan hyder. Wi wedi cael lot o clyweliadau newyddar a wedi cael lot o pobl yn gweithio fi na, dim diolch yn fawr. Mae'n bwysig i fi fel berfformiwr i ddim i gadael i hwnna effeithio'r clyweliad nesaf. So mae rhaid i ti cael yr hyder yn ti dy hunan ac i fwrw ati fel ti yw'r seren mwyaf yn y byd a mae pawb mynd i addoli ti ar ôl wneud yr un darn bach yma o waith. Felly i roi 100% mewn i'r pethau lleiaf. Unwaith i ti ddim yn rhoi 100% mewn, mae'n dod ar draws ar gamera, mae pawb yn sylwi fe a dyna lle mae pethau'n mynd i'r chwith wedyn ni. Wel, dwi'n meddwl bod ni wedi dod i ben yn gwestiynau i gyd. So ni hoffi diolch i chi am eich amser. Diolch. Chi'ch fawr nawr, Dig. Diolch yn fawr. Diolch boys. Thank you all.